A continuación, países son castigados. Filantupis. Alemania, ¿cómo te atreves a robar una Nintendo Switch 2? Eso es todo, estás arrestado, ahora irás a la cárcel. Oh, Brasil, ¿cómo te atreves a escapar de Afganistán? Y encima me vienes a insultarme, ya no aguanto más la arrechera. Estás castigado, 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 castigado hasta que Discovery Kids eliminen a Peppa Pig, Cleo y Cuquini a héroes y hermanos y serás enviado a Yemen. Oh, Israel, ¿cómo te atreves a tomarte mi Coca-Cola? Eso es todo, estás castigado, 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 castigado hasta que Bobbycraft saque un nuevo video de qué pasaría si serás enviado a Birmania. Países son castigados. Hoy presentamos, Chile pone la alarma de Tuvalu y es castigado. Tuvalu, este es el mejor juego que has elegido. Yo siempre elijo los mejores juegos de la Nintendo Switch 2. Ya vengo Chile, voy a buscar algo de Coca-Cola. Esperar es muy aburrido, ya se voy a poner la alarma de Tuvalu. Es mi alarma, no viene terremoto. Chile, vámonos, viene terremoto. Es mi teléfono. Oh, Chile, ¿cómo te atreves a poner mi alarma? Ya es todo, voy a llamar a la ONU. ONU, Chile puso mi alarma, por favor, puedes castigarlo. Oh, Chile, ¿cómo te atreves a poner la alarma de Tuvalu? Ya no aguanto más la arrechera, estás castigado, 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 castigado hasta que salga la 2.3 de Geometry Dash, vete a tu cuarto. Guano.